ويثبت أقدامكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Kaum muslimin jamaah Jumat Allah Subhanahu wa taala, marilah kita senantiasa meningkatkan ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berusaha semaksimal mungkin untuk mengamalkan hal-hal perkara yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, baik itu masalah akidah kita, manhaj kita, ibadah kita, muamalah kita, dan seluruh kebaikan yang Allah perintahkan, serta meninggalkan semaksimal mungkin kita berusaha untuk menjauhkan diri dari berbagai larangan Allah Jalla Jalaluh, baik dalam Al-Quran maupun sunnah-sunnah Nabi alaihi assalatu wassalam. Kaum muslimin jamaah Jumat Allah Subhanahu wa taala, kehidupan kita di dunia tidak akan terlepas dari perkara-perkara yang dapat membahayakan kita untuk menuju kehidupan di negeri yang kekal abadi, itu negeri akhirat. Baik bahaya tersebut datang dari lisan kita, dari pandangan kita, pendengaran kita, perbuatan tangan dan kaki kita. Maka sepantasnya lah, sebagaimana dikatakan oleh Nabi alaihi salatu wassalam, man kanat lahu madlamatun li akhihi, barang siapa yang memiliki kezaliman pada saudaranya di dunia, apa kata Nabi SAW? Hendaknya dia halalkan di dunia ini sebelum datang hari kesalahan-kesalahan tersebut, kezaliman-kezaliman tersebut akan dibayar dengan, atau tidak akan dibayar dengan dinar dan dirham, akan tetapi kita akan membayarnya dengan kebaikan-kebaikan kita. Sebagaimana dalam hadis yang sahih, Nabi alaihi salatu wassalam mengatakan, yuhsyarun nasu awil ibadu yaumal qiyamah, akan dikumpulkan manusia atau hamba-hamba pada hari kiamat, uratan ghurlan buhman, dalam keadaan telanjang, tidak dikhitan, serta tidak memiliki apa-apa. Lalu Nabi alaihi salatu wassalam mengatakan, Allah azza wa jalla berfirman, Anal Malik, akulah raja segala raja, Anad Dayyan, akulah yang berhak untuk membalas setiap yang diperbuat di muka bumi. La yanbaghi li ahadin min ahli an-nar ayadkhulan nara, tidak sepantasnya penduduk neraka untuk langsung masuk ke dalam neraka. Walahu inda ahadin min ahlil jannati haqqun hatta aqussahu, sementara dia memiliki hak yang harus dia ambil dari penduduk surga sampai aku membalasnya, mengambil kebaikan dari penduduk surga untuk diberikan kepada penduduk neraka. Wala li ahadin min ahlil jannati ayadkhulal jannata, dan tidak sepantasnya penduduk surga untuk langsung masuk ke dalam surga.
walahu inda ahadin min ahlin nari haqqun hatta aqussahu. Sementara dia memiliki hak yang harus dia ambil dari penduduk neraka sampai aku balaskan, aku berikan, entah itu kebaikan dari penduduk neraka atau keburukan dia akan ditimpakan kepada penduduk neraka. Kaum muslimin jamaah Jumat Allah Subhanahu wa taala, kalau kita melihat apa yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya tidak ada satu kezaliman yang dilakukan oleh hamba di muka bumi ini, entah itu perkataan lisannya, pendengarannya, penglihatannya, perbuatan tangan dan kakinya, melainkan itu semua akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, atadruna mal muflis? Tahukah kalian siapa orang yang bangkrut? Para sahabat mengatakan, al muflisu fina man la dirham lahu wa la mata'. Orang yang bangkrut di antara kami adalah yang tidak memiliki dirham dan tidak memiliki perhiasan. Karena itu yang terlintas dalam pikiran mereka. Namun kita perhatikan apa kata Nabi alaihi salatu wassalam, al muflisu min ummati, orang yang bangkrut dari umatku, ya'ti yaumal qiyamah, dia datang pada hari kiamat, bisalatin wa siyamin wa zakatin, ya'ti wa qad syatama hadha wa kalamala hadha wa qadhafa hadha wa safaka dama hadha wa dharaba hadha. Dia datang pada hari kiamat, dia telah mencela si fulan, telah memakinya, telah menumpahkan darahnya, mengalirkan darahnya, telah memukulnya, telah mengambil hartanya, memakan hartanya tanpa hak. Fayu'ta hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Lalu kebaikan-kebaikan yang dia lakukan di dunia akan diberikan kepada orang-orang yang pernah dia zalimi, diberikan kepada orang yang pernah dia cela dan caci maki, diberikan kepada orang yang dia hinakan, diberikan kepada orang yang pernah dia pukul, yang pernah dia alirkan, yang dia pernah tumpahkan darahnya, yang pernah dia makan hartanya tanpa hak. Hatta idza faniyat hasanatuh, kalau semua kebaikannya sudah habis, tidak akan ada lagi untuk dibayarkan, dipakai bayar, untuk diberikan kepada orang-orang yang pernah dia zalimi di dunia. Apa yang terjadi? Fayu'khadhu min sayyi'atihim faturiha alaihi thumma turiha finnar. Kemudian diambil keburukan-keburukan orang yang pernah dia zalimi di muka bumi ini, lalu ditimpakan kepadanya, sehingga dia pun dijebloskan ke dalam neraka, wal iyadu billah. Maka hadis-hadis ini menjelaskan kepada kita sejauh mana kita memperhatikan lisan kita, memperhatikan tindak tanduk kita, perbuatan kita terhadap saudara-saudara kita. Terlebih di musim-musim yang penuh dengan kekacauan politik dan semisalnya, yang tidak terlepas lisan kita untuk mengumpat, mencela, menjelek-jelekan, menjatuhkan saudara kita sama muslim. Bukankah yang seharusnya kita lakukan di zaman-zaman, di waktu-waktu dengan penuh kekacauan seperti ini, yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ibadatu fil haraj kahijratin ilayya. Beribadah di waktu-waktu yang penuh kekacauan itu sama dengan berhijrah kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka saatnya lah, inilah waktu yang tepat bagi kita di tengah-tengah kekacauan yang terjadi, untuk kita lebih memperhatikan amal ibadah kita, kebaikan-kebaikan yang dengannya kita akan terselamatkan dari azab Allah Subhanahu wa taala. Tinggalkan untuk terjatuh dalam keaib dan kesalahan manusia. Tinggalkan, jaga lisan kita agar tidak terjerumus untuk membicarakan kehormatan saudara-saudara kita. Perhatikan amal perbuatan kita, tingkah kita. Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ittaqudz zulm, waspadalah kalian terhadap kezaliman, fa innadz zulm dzulumatun yaumal qiyamah. Karena sesungguhnya kezaliman adalah kegelapan pada hari kiamat.
Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita semuanya, menjaga lisan kita, pendengaran kita, penglihatan kita, ulah tangan dan kaki kita untuk tidak terjatuh dalam perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Ayyuhal ikhwah rahimani wa rahimakumullah. Suatu ketika Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu berkata, suatu hari aku bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kami melihat pada 2 ekor kambing yang sedang saling lalu Nabi SAW menyatakan ya Abu wahai Abu Dzar, atadri apa sebabnya mereka saling mengandung dan saling membunuh? Abu Dzar mengatakan lalu Nabi SAW mengatakan Allah mengerti, Allah apa sebabnya? Kenapa mereka saling mengandung? Wasayat billahu yang berkiat, dan kambing yang saling mengandung ini akan Allah putuskan perkara mereka pada hari ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita agar senantiasa berada di atas kebaikan. Hada ala sallu wa sallimu kama qala Allah ta'ala wa qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ائمه المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابه رضي الله عنهم اجمعين. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.